Gimana Mas Bro? Mantap imunya. Mantap. Ding. Badag tuh. Udah gimana? Ayo keluar ayo. Babon dewa ya mungkin. Ya. Jing. Kotor malah. Hah? Sok ai nu plus mah. Betal di betot. Dah. Terus kus. Anjing babon dewa. Babon. Anjing badag kata mah euy. Asli. Mantap. Wih. Yo, badag guys. Kah. Mantap, mantap. Jing bisa anu, Bro.